Muspika tabu ati nguru chine chance because ritu asoete assembly mega ntu akirite chi committee ntu bwate selection committee egiye gochora abantu yabeka chi committee aya ntu bwate birogo mbali chi whip majority and minority baire chinguru ne standing order na obago jabakorusie committee pila sababu baire lyo muspika atangase mutwali because ejine chinguru chiabo tubwene tikonge sababu ngangi kwaruseli nyagete because you can take as the whip na hakolikere na arusiri nyagete nelinga toraende beyond a position ya itobo linki kiara kwa murusi lakini chinguru ekirase ase whip ko rusio muno na bawo di whip ko rwe committee ate betaro chiko sengo ko role buye orolire committee eli ora safu buye so muspika ase tayongo appoint other than a committee eli ngaire yana yo muspika ngo appoint yo muntu speakers panel na ndikana appoint yo muntu ri chiko yo murusindire ndiro lakini amangane echi committee ko rusanyo pigwa line gendo gegotigara asaba MCA baletero mo speaker wa announce go mo speaker tabu ati nguru chine cyose cyo cyoro mundu ucyase committee other than ki committee ngiro mo speaker irebere cyo ka cyora abantu bae ekikyo the rest of the committee cyo mundu ruzi ku budget nini ejirango ski abana nyomba umuntu akoya matanga kwanyora numurayo ndawe chikora ekina kingo na bateranga barayi mbale bono baralekanire gutaba barayi nje ogege karare ndwe to gusaba nyasaye toraiko nkikere compromised before goteba nga have been compromised intebi ngongi kere compromise in the county assembly. Number 2, ekero montago tebanga gavana aguntumeka. I was in the last assembly. No na lenge. Kati yo mo speaker no mo governor. Etu abwate rangos kire chimbe. Abantu bakobolinga inkige kokera muri abarayi na inde mokurwana na inde mole county ya mo gwenda kwisaranza mukwanire issues. Na akira abono nyetubwate issues chinde kyonse. Nko enda na se gavana na mote issues yeji. Nchitolbetete na inde ndotagitege neke kolekane no mugabana nere karabwate issues ya rochi assembly tarakora buye nehere na bakoleta displeasure atebenga we one government ekeneke nkera enda buye buna totaete kose timeline si chinkonyorugire mbobe kiboro omo speaker no mugabana ne assembly engima koigwa no issues inga kinyamira yaiteko barana abantu baitu banalire vipindi biringa kuika abantu barwana igo bono buna tokurwana no molembora igetole compromised Togoanza chisegi bate anu na bara ingi ko era mutai ko na mukwan ngai to bwenete ko babuna bara we must do what is right na inde toro kyo mwere kyo nganki bara iba bwenete ko situation ya egente ka mogyo ko ba mone gavana taliye bibe na inde bantu mbabwenete ko rwane ka rumule serikali mukora mo bwento mo omorembe na inde moteberera ningi ke bwenete ko koro egendo kirabe ke beneke ro gwanjira ne egendo kirekebe na inde na bonta ko tebanchi assembly eri na araire gentonkeli kebe nchebuno mo speaker ndanchirane nga nimbu atobo amate no mo gavana gosengo kwana tolebuye iyo ko motebie genteke nekebe rekepisha keje kebe igake konya abantu baitu naba MC onye bande bakaro lakini abanyamira they are very independent na bonda eteko mbaragira no mo gavana egendo keje kebe baoge ka unlike other places baoge kana geramba bwate independence obuna bwo borayobuya kukwana telibugana tikobo mo cyane kerimo gokorana kibwende ko mo cyando nyengelie genteke na ende gosotu mekeli bagobwa amate bwao na murayo ndebwense o nache ekina getabwenete kona chwa senjererendo omugaba na ituto bwate nyalibo afeilini is leadership kindo mo speaker because ekarongo cha kobarunga engaki yanyagete kwara ete no mugaba na fulani igoko soka kwane go ikanso okembwate si omugaba no mugaba nangu mobolinga soka na induto bwate sibuni assembly to oversight egere to kolega asierengia because ekero to kolega asierengia neba bono na akoli to speaker obo kangende kantumoke I will have left a legacy igoko soka kwane kubwate si serikali erone liwanyana na ngati serikali ekolero munyamire gasi egere report card yebengia na inje mambie keronte yombarunge ngaki kwaro mo speaker no mugava na gete egasi nya kolekanete buya lakini tali obosani bwoko kora bobe abantu baito basafa igongo kolega asi very positive na endengi kabara yabange na kingeire kero kiobonoge igoko ikanogere kero muntu ndebwenzi gotoka nyamira abe no mo senator abe no woman rep abe na abachumbe kuikamba tebingana kigo kiango siratole ikera njengeire chingurwe nje tingagiri chiko na bana inchi na aba rai bande bangagire chikure ige gasi ane mwende ko ingechi abarai ikera na abarai banchole